أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Jadi alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Anas dah 3 minggu 3 minggu kita tak buat maknanya yang dulu tu 3 minggu lepas lah. Jadi sebab bulan lepas rasanya ada 5 minggu betul? Ya betul. Jadi kita hanya buat 2 kali ya. InsyaAllah. Jadi insyaAllah malam ni Anda beritahu Ustaz untuk kupas satu tajuk yang relevan lah dengan keadaan kita sekarang lah, ya. Di mana kita tengok bagaimana banyak berlaku fitnah, mana kehidupan kita sekarang ni diliputi oleh berbagai-bagai fitnah, ya. Fitnah, mana kita sudah berada di akhir zaman, jadi banyak fitnah berlaku. Dan sehingga dikatakan dalam semua hadis kedahsyatan fitnah itu, sehingga kan orang yang beriman di waktu pagi dan kemudian di waktu petang dia akan jadi kafir. Sampai begitu dahsyatnya fitnah. Dan begitu juga ada orang yang beriman di waktu petang dan keesokan harinya dia kafir. Jadi maknanya begitu kritikal keadaannya, di mana suasana ini juga di mana kita lihat kebenaran al-haq itu dilihat sebagai benda yang salah. Al-haq dikatakan batil dan al-batil itu dikatakan al-haq. Ini yang dan memang kita tengok benda ni berlaku tiap hari ni. Dan isu yang terkini juga begitu menyedihkan kita, dan insyaAllah kita cuba ambil iktibar. Sebenarnya Allah SWT telah cerita, maknanya peristiwa ini bukan peristiwa yang baru berlaku, dan ianya telah berlaku di zaman Rasulullah SAW, dan juga peristiwa seperti ini juga telah pun menimpa isteri Rasulullah SAW sendiri, iaitu Aisyah radhiyallahu anha. Jadi itu yang disebut sebagai hadisul ifk ataupun berita dusta ataupun berita bohong. Mana peristiwa itu berlaku tak silapnya pada tahun kelima hijrah, masa Rasulullah SAW kembali daripada peperangan Bani Mustalik, ya. Jadi mungkin kita boleh ambil iktibar juga. Jadi insyaAllah dan ada ayatnya sebenarnya. Kalau kita tengok surah Nur tu, ayat daripada ayat 11 sampai 20. Jadi menceritakan juga tentang sebahagian daripada penyelesaian daripada Allah SWT terhadap peristiwa itu. Jadi sebenarnya kita ni bertuah sebab kita dah ada jawapan. Pada zaman Rasul dulu, Aisyah terpaksa menunggu sampai sebulan. Biar sebulan kan, maknanya fitnah tu berlaku sebulan. Lama tu, semua dah sampai ke peringkat yang dah menyesatkan dada. Tapi kita, Allah SWT dah cerita, ada ayat daripada 11 dan 20 semua. Sama ada kita hendak mengambil pengajaran daripada ayat itu. Dan itu sebenarnya adalah jalan penyelesaian ataupun jawapan kepada peristiwa yang berlaku sekarang ini. Jadi insyaAllah ana siap kepada Ustaz untuk kita teruskan, cuba kita lihat isu ini dan cuba kita mengambil iktibar daripadanya, insyaAllah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري
واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم ربي يسر ولا تعسر، اللهم تمم بالخير، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله الذي لا نبي ولا رسول بعده وعلى آله وأصحابه وقرابته وأزواجه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم القيامة. أما بعد. إخوتي وأخواتي في الله رحمكم الله، خصوصا الفاضل صاحب رئاسة المجلس Tuan Haji Wan yang sentiasa setia bersama dengan kita di majlis misal ini. Beliau sudah pun membuka dengan satu mukaddimah yang cukup cantik, menarik, ya, sedikit membuka wawasan kita berkait dengan apa yang sedang terjadi di tengah masyarakat kita yang sungguhnya sudah pun ada panduannya. Siapa yang mau selamat mesti sedikit sebanyak mengulang kaji apa yang pernah disebut di dalam surah An-Nur semisalnya. Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, diawali dengan kesyukuran pada Allah. Nahmaduhu, kita memuji Allah, wa nashkuruhu, dan mensyukuri segala kurnia Allah Subhanahu wa taala. Dan sebagaimana sentiasa diulang bahawa yang paling utama di antara nikmat-nikmat Allah ini adalah al-Islam, ya, al-iman dan taqwa. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat sekalian, kehadiran kita merupakan refleksi ketakwaan kita kepada Allah. Kehadiran kita ke majlis ini merupakan satu usaha untuk mentransform nikmat Allah menjadi investasi akhirat, insya-Allah. Salawat dan salam ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah mengajarkan kita macam mana hidup berislam, macam mana mengamalkan Islam ini dalam kehidupan, sehingga terwujudlah satu doa kita, Allahumma izzana bil Islam wa izzal Islam bina. Muliakan kami dengan Islam dan muliakan Islam dengan kami, insya-Allah. Pada malam ini sesuai dengan yang baru saja disebut oleh tuan pengurus majlis kita, ya, kita akan bahas surah An-Nur. Pembahasan ini mungkin hanya 1% daripada yang sepatutnya. Jadi maknanya selepas majlis kita malam ini, tuan punya homework, ya. Saudara-saudara masih ada kerja rumah untuk melengkapinya melalui sumber-sumber referensi yang ada. Ya, sila, sama ada buku, ya, ataupun berguru pada ustaz-ustaz, kiai-kiai, tuan guru yang lain yang lebih alim, ya. Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, berawal daripada surah An-Nur ayat yang keempat, ya, kemudian hingga ayat yang ke-10 berkait dengan hukum hakam kemasyarakatan, ya. Ini berkait dengan qadaf, ya, qadaf. Kemudian nanti disambung 11 hingga 20 berkait dengan peristiwa yang disebut sebagai hadithatul atau hadithul ifki, ya, peristiwa fitnah yang pernah menimpa keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi insya-Allah diawali dengan surah An-Nur ayat yang keempat, kemudian hingga ayat yang ke-10, ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَالَّذِينَ يَرْمُونَ الْمُحْصَنَاتِ ثُمَّ لَمْ يَأْتُوا بِأَرْبَعَةِ شُهَدَاءَ فَاجْلِدُوهُمْ 80 جَلْدَةً
فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. Sadaqallahul azim. Ila akhir, ya, dan sampai ke akhir pembahasan insyaallah. Kata Ibn Kathir, ya, kitab tafsir yang ana guna malam ini adalah tafsir Ibn Kathir. Hadhihi ayatul karimah, ayat yang mulia ini kata beliau, fiha bayanu hukmi jaldil qadhif lil muhsanah, menjelaskan tentang hukum rajam ataupun jilidnya, jilid ni sebat, ya, kepada orang yang melakukan qadhaf, menuduh, ya, lil muhsanah, pada perempuan wanita yang di sini disebutkan oleh Ibn Kathir 3 ciri-cirinya. Al-muhsanah ada 3 ciri. Ya, yang pertama al-hurrah, dia adalah wanita yang merdeka, bukan hamba sahaya, bukan amat. Yang kedua al-balighah, yang sudah baligh. Dan yang ketiga al-afifah, yang bersih, suci, ya, bukan di kalangan, mohon maaf, pelacur misalnya, ya, ataupun wanita tuna susila. Gitu. Ini bahasa Jakarta, ya. Sekarang sudah ada istilah lain bagi wanita jalan seperti ini, pramu nikmat. Pramu nikmat. Jadi istilah itu boleh diperbagaikan, intinya sama, ya. Jadi ada 3 ciri bagi muhsanah, perempuan yang suci terjaga ini. Al-hurrah, dia merdeka. Al-balighah, dia dah cukup baligh, masuk akhir baligh. Dan al-afifah, yang suci, terjaga, bersih. Kalau ada sesiapa yang menuduh perempuan yang ciri-cirinya disebut tadi, yang dalam istilah Al-Qur'annya adalah al-muhsanah, maka kata Al-Quran, dia mesti mendatangkan 4 orang saksi, ya, mesti mendatangkan 4 syuhada. Fa idza kana al-maqdhuf rajulan, ini yang terjadi di tengah masyarakat kita, tapi alhamdulillah sudah disebut oleh Ibn Kathir. Sekiranya yang dituduh adalah lelaki, fakadzalika yujladu qadhifuhu aidha, maka orang yang menuduh mesti disebat juga, ya, sama kesnya bila yang dituduh adalah perempuan. Jadi kalau yang tertuduh seorang lelaki yang merdeka, yang sudah baligh dan terjaga, orang baik-baiklah, begitu istilah kita, dari kalangan orang baik, bukan dari kalangan orang-orang yang jahat. Kita tahu track recordnya, kita tahu background, historical background keluarganya, pendidikannya dan sebagainya. Apatah lagi ada pengakuan daripada isteri, anak-anak, sahabat dekat, begitu. Maka kita tahu dia dari kalangan orang-orang baik. Kalau ada yang menuduhnya, ya, dengan melakukan zina dan yang semisal dengannya, maka yang menuduh kalau tidak mampu mendatangkan 4 orang saksi, maka dia mesti, ya, dijilid, disebat. Berapa banyak? 80 jaldah, 80 sebatan. Fajliduhum, ya, 80 jaldah. Walaysa fi hadha niz'un bainal ulama, tidak ada pertentangan di antara kalangan ulama dalam hukum semisal yang disebut oleh ayat tersebut, ya. Tidak ada niza', tidak ada pengecualian, tidak ada pertentangan. Fa in aqama al-qadhifu bayyinatan ala sihhati maqalahu, bila orang yang menuduh, ya, pihak yang menuduh mampu mendatangkan bukti, yaitu tadi 4 orang saksi, ala sihhati maqalahu, ke atas kebenaran apa yang sudah diucap atau diucapkan, yaitu tuduhan,
duri'a anhul had, maka akan tidak dilaksanakan ke atasnya al-had, hukuman hudud tadi, yaitu disebat 80 kali sebatan, manina jadah. Walihada qala ta'ala, oleh itu Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, thumma lam ya'tu bi arba'ati syuhada, kemudian dia tidak mampu mendatangkan 4 orang saksi, ya fajliduhum, maka sebatlah mereka thamanina jaldah, ya 80 kali sebatan. Itu yang pertama. Ya, maka kata Ibn Katsir di sini, ya, idlam yukimil bayyinata ala sihhati maqalah, kalau orang yang menuduh tidak mampu mendatangkan bukti atas kebenaran yang ia tuduh, maka thalathatu ahkam, ada konsekuensi 3 hukum. Ya, ada 3 konsekuensi. Ya, yang pertama, ayyujlad thamanina jaldah, mesti disebat 80 kali sebat. Itu yang pertama. Yang kedua, ya, mengistimbat daripada ayat wala taqbalu lahum syahadatan abada, ya, maka jangan kamu terima kesaksiannya selamanya. Ya, orang-orang yang menuduh tanpa bukti, tanpa bayyinah, dalam kes ini tidak mampu menghadirkan 4 orang saksi, maka dia mesti tidak diterima persaksian syahadahnya abadan, selamanya. Dia tidak boleh jadi saksi. Saksi nikah, ya, misalnya, dan saksi jenayah, dan seterusnya. Ataupun saksi melihat anak bulan Ramadan, saksi melihat anak bulan Syawal, tak boleh jadi saksi. Al-thalith, yang ketiga, ayyakuna fasiqa, otomatik dia jadi orang fasik. Otomatik dia tergolong dari kalangan fasiqun, orang-orang fasik. Laisa bi'adlin, bukan orang yang adil, ataupun adil di sini artinya soleh, terkeluar dari kategori soleh. Dia tidak digolongkan termasuk orang-orang yang adil. Adil yang dimaksud adalah soleh. Ini sama term yang diguna dalam ilmu mustalahul hadis. Dalam ilmu mustalahul hadis, hadis akan dikategorikan sebagai hadis yang sahih, ya, boleh diterima pakai bila perawinya punya 2 sifat, dhabat dan adil. Dhabat artinya hafazannya tidak pernah mengendur, maintain, bagus hafazan, tidak sekali hafal sekali tak hafal, sekali ingat kunci di mana, lebih sering lupa di mana letak kunci. Ini tak dhabat, ya, di mana kunci, padahal kunci ada di saku. Spek mata di mana, spek mata ada di dahi, dia tak tahu. Ini tak dhabat. Ya, tapi perawi hadis semisal Bukhari, Muslim, oh ini subhanallah, dhabat. Yang kedua, adil. Adil yang dimaksud bukan adil yang kita fahami, tapi adil yang dimaksud adalah saleh, ya, saleh. Solatnya subhanallah, ya, puasa Ramadan dan seterusnya. Ya, maka dia terkategori sebagai fasik, orang yang fasik, dan terkeluar daripada golongan saleh, orang-orang yang adil, yang saleh. La indallah wa la indannas, sama ada di sisi Allah ataupun di sisi manusia. Ya Allah, na'udzubillah, na'udzubillah. Ini ketetapan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ulaika humul fasiqun, itu yang istimbat ketiga tadi. Kata Allah, bukan kita yang berkata, bukan para asatidzah yang berkata, tapi Allah yang mengkategorikan mereka sebagai al-fasiqun, ya, terkeluar daripada golongan adil ataupun saleh. Thumma qala ta'ala, kemudian Allah lanjutkan firman Allah, illal ladzina tabu min ba'di dzalik, melainkan orang-orang yang bertaubat selepas itu. Wa aslahu, taubat saja tak cukup, mesti diiringi dengan yang disebut sebagai reformasi, ya, islah, ada perbaikan, ada reformasi. Ya, kalau tidak ada perbaikan, ya, maka ini hanya taubat saja tidak cukup, ya, dia mesti bertaubat dan perlu memperbaiki diri, ya, lebih baik, dan tidak akan pernah melaksanakan dosa yang pernah dilaksanakan, melakukannya untuk kali berikutnya, begitu. Cuma dalam hal ini ada sedikit permasalahan fikah. Ikhtalafa ulama fi hadzal istithna.
ulama berselisih pendapat tentang pengecualian yang disebut illal ladzina tabu min ba'di dzalika wa aslahu. Maka adakah pengecualian ini hanya untuk hukuman al-jumlatul akhirah, ayat yang terakhir faqat sahaja? Maknanya taubat seseorang yang sudah pernah mengkadzaf, menuduh orang lain yang baik-baik dari kalangan wanita ataupun perempuan dan lelaki yang baik-baik, begitu kan, dengan tuduhan sama ada zina dan yang sewaktu dengannya, maka adakah taubatnya ini kemudian akan mengangkat gelaran fasik sahaja, tapi dia tetap baqa mardud asy-syahadah, segala kesaksian akan ditolak, begitu. Ini pertanyaan yang pertama. Adakah hal ya'udu ilal jumlatil akhirah faqat? Apa jumlah yang terakhir? Wa ulaika humul fasiqun. Allah menyebut mereka ini yang tidak mampu mendatangkan bukti bayinah dan 4 orang saksi, maka termasuk orang fasik. Cuma di awal mesti dihukum jelid 80 jelid. Yang kedua, jangan terima kesaksiannya selama-lamanya. Yang ketiga, mereka tergolong orang fasik. Kalau mereka bertobat, adakah cuma menghilangkan kefasikan dari dirinya, tapi taubatnya selama-lamanya tidak akan pernah kesaksiannya, persyahadatan tidak akan pernah diterima, begitu. Wa in taba, sekalipun dia dah taubat, au ya'udu ila jumlatain ats-tsaniyati waats-tsalitsah, ataupun bila dah bertobat dan melakukan reformasi pada dirinya, maka akan memadam 2 konsekuensi hukum yang disebut terakhir, yaitu maknanya dia kembali dalam golongan orang-orang yang soleh, tidak lagi fasik, dan persaksiannya, syahadahnya akan diterima semula, begitu. Ini yang menjadi pembahasan ulama fikih, semisal Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal, Hanafi, dan beberapa ulama yang tidak membuat madhab ataupun madhabnya tidak sampai ke kita. Baik, kita tengok. Fadhahab al-Imam Malik wa Ahmad wa Syafi'i, maka berpendapatlah Imam Malik, Imam Ahmad dan Imam Syafi'i, ila annahu idza taba qubilat syahadatu. Bila seseorang yang dulu pernah mengkadzaf, menuduh orang lain yang baik-baik, sama ada laki ataupun wanita, dengan tuduhan zina, lewat dan sebagainya, maka disebut oleh atau pendapat Imam Malik, Ahmad, Syafi'i, qubilat syahadatu, maka diterima persaksiannya. Dia taba qubilat syahadatu, jadi boleh lagi jadi saksi. Wartafa'a anhu hukmul fisqi, maka terangkat sudah, tertanggal hukum fasik, tidak lagi menjadi orang fasik, masuk ke dalam kategori orang yang adil dan soleh semula. Wa nassa alaihi Sa'id bin Musayyib, ulama atau pemimpin para tabi'in, Sa'id bin Musayyib atau Musayyib, gitu, ada 2 sebutan. Maka diperkuat pendapat imam-imam tadi oleh pendapat Sa'id bin Musayyib. Wa jama'atu minas salaf aidha, dan beberapa jamaah dari kalangan ulama-ulama terdahulu. Adapun pendapat Abu Hanifah, innama ya'udul istithna ila jumlatil akhirati faqat. Imam Hanafi dalam hal ini strict. Dalam artian kata beliau, taubat dan reformasi dirinya hanya boleh menghilangkan gelaran fasik saja, tapi syahadahnya tidak akan pernah diterima selama-lamanya selepas peristiwa tersebut, gitu. Wa yabqa mardud asy-syahadah abada, dia tetap tidak akan pernah diterima persaksiannya, syahadahnya selama-lamanya. Wa mimman dhahaba ilaihi minas salaf, ternyata Imam Hanafi tidak seorang, ada ulama lain yang juga bersetuju dengan pendapat beliau atau serupa pendapatnya. Al-Qadi Syuraih, Ibrahim An-Nakhai, Sa'id bin Jubair, Makhul, Abdurrahman bin Zaid bin Jabir, dan seterusnya. Dan yang ketiga yaitu Asy-Sya'bi dan Duha. Kata beliau, la tuqbalu syahadatuhu wa in taba, syahadahnya, persaksiannya tidak diterima walaupun dia sudah bertobat, illa ayya'tarifa 'ala nafsihi annahu qad qala al-buhtan, melainkan dia mesti mengumumkan, mengaku
kesilapannya dan kebohongannya. Kalau ketika itu saya menuduh, ternyata tuduhan saya itu sebenarnya tidak betul, dia mesti umumkan, diiklankan. Dan saya dengan ini bersaksi bahwa dia adalah orang baik. Yang saya pertuduhkan merupakan buktanun, kebohongan daripada pihak saya. Ya, fahina idzin tuqbalu syahadatu. Maka pada ketika itu akan diterima persyahadatannya. Ini persyaratan yang diletak oleh Asy-Sya'bi dan Ad-Dhahhak. Mesti ada i'lan, ya, mesti ada i'tiraf, ya, mesti ada pengakuan daripada pihak yang menuduh tersebut, yang mengqadzaf bahwa apa yang ia tuduhkan itu tidak betul. Barulah kemudian diterima semula syahadahnya dan dia tidak termasuk golongan orang-orang yang fasik. Jadi ikhwah yang dimuliakan Allah, bukan senang nak cari 4 orang saksi. Cepat, sebab kata guru anda, persaksiannya bukan setakat dengar suara, tapi melihat macam straw masuk mulut botol. Ini berat. Faham tuan? Kalau malam takut tak faham, atau malam lagi paham. Gitu ya. Jadi macam straw masuk mulut botol. Ini persaksiannya. Ya. Adakah ketika kita seorang melihat lalu kita nak panggil orang lain? Tak mungkin. Biar cukup 4 orang saksi. Ini membuka aib, begitu. Jadi bukannya senang. Ya, kes seperti ini bukan senang. Kalaupun kita nampak, takkan kita nak jemput orang lain. Maknanya ini terkeluar daripada hadis Rasul, ya, man katama, ya, siapa yang menyembunyikan, maka aib saudaranya, maka dia akan disembunyikan aibnya pada hari kiamat. Kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, man satara musliman satarahullah, ya, yaumul qiyamah. Siapa yang menyembunyikan aib saudaranya, maka aibnya nanti akan ditutupi oleh Allah pada hari kiamat. Ini terkeluar daripada hadis ini. Jadi ya Allah, ini bukan sembarangan. Tapi boleh kita tengok peristiwa di zaman Rasulullah SAW. Ya, juga akan disebutkan misalnya dalam beberapa ayat yang kemudian. Bila Al-Ghamidiyah datang ke Rasul tidak menanggapi pengakuan. Al-Ghamidiyah datang, ya Rasul, ya, saya sudah melampaui batas. Rasul tidak menanggapinya. Rasul tidak memberi tanggapan, komen. Ya, beliau terus sembang dengan sahabat yang lain. Bukan Rasul tak dengar, ya, Rasul dengar. Tapi Rasul tak nak dengar ucapan seperti itu terjadi di kalangan umat Islam. Ya, peristiwa seperti ini tidak diharap terjadi di kalangan umat Nabi SAW. Kalau sekiranya terjadi pun begitu, maka Rasul berharap yang melakukannya cepat-cepat bertaubat kepada Allah, sehingga menjadi urusan dia dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, maka bila ada orang datang, ya Rasul, ya, saya sudah melampaui batas. Mungkin kamu cuma cium-cium kot, kata Rasul. Begitu. Selepas Rasul diamkan dia, tak layak. Bila insist on, maka Rasul kata, mungkin kamu cuma kublah saja, cium-cium. Tidak ya Rasul. Mungkin kamu cuma peluk-peluk saja kot. Tidak ya Rasul. Ini pengakuan yang datang dari seseorang. Rasul pun mencari jalan supaya ya tidak betul apa yang diucapkan, begitu. Apatah lagi persaksian orang lain. Mesti 4 orang saksi yang betul-betul nampak peristiwa tersebut, bukan hanya dari video, bukan hanya rakaman. Wallahu a'lam. Hitam putih pun zaman ya Firauni. Zaman canggih ini masih hitam putih. Baik, ya, insyaAllah, ya, kemudian kita sambung ayat yang ke-6. وَالَّذِينَ يَرْمُونَ أَزْوَاجَهُمْ. Dan adapun orang-orang yang mentuduh pasangan-pasangan mereka. Ini kes lebih spesifik. Kalau terjadi perzinahan ini, ya, kepada ahli keluarga sendiri, suami mendapati, melihat, gitu kan, dengan mata kepala sendiri dan mendengar dengan telinga sendiri apa yang dilakukan oleh pasangan hidupnya. Allah. Ya, walam yakul lahum syuhada. Dan pada ketika itu tidak ada saksi 4 orang. Takkan nak buka aib keluarga, ya kan? Nak panggil jiran, oi, kan? Fa syahadatu ahadihim 4 syahadatin billah.
maka persaksian salah seorang daripada orang-orang yang menyaksikan pasangan hidupnya berlaku serong, curang ataupun berzina dan sebagainya, arba'u syahadat, dia mesti bersaksi dengan 4 kali saksi. Innahu laminas sadiqin, sungguhnya dia adalah orang-orang yang jujur, benar dalam persaksiannya dan pertuduhannya. Ini diminta kalau suami yang melihat, maka suami bersaksi di hadapan qadi, di hadapan hakim 4 kali. Ya, asyhadu anni laminas sadiqin, saya bersaksi bahwa saya benar. Ya, saya bersaksi demi Allah bahwa saya adalah benar, sampai 4 kali. Arba'u syahadat. Wal khamisatu, dan yang kelima, bunyi syahadatnya adalah anna la'natullah alayya in kuntu minal kadhibin, maka saya siap menerima laknat Allah sekiranya saya termasuk orang-orang yang berdusta. Ini yang kelima, ditutup dengan ucapan tersebut. Ulama ada yang menyebut kenapa mesti 4 kali, sebagai ganti 4 saksi orang. Bila seorang suami atau seorang istri, seorang pasangan melihat dengan mata kepala sendiri dan mendengar dengan telinga sendiri bahwa istrinya berlaku atau suaminya berlaku berzina dengan orang lain, maka dia menghadap kepada hakim dan bersaksi dengan 4 kali saksi. Kenapa? Sebagai ganti 4 orang saksi. Ya, bunyinya adalah saya bersaksi demi Allah bahwa istri saya telah bla bla bla, dan saya termasuk orang yang jujur dalam hal ini. Saya benar dalam persaksian saya, atau saya benar dalam pertuduhan saya. Ulang sampai 4 kali. Dan yang kelima, dan laknat Allah akan menimpa saya sekiranya dalam hal ini saya berdusta. Begitu yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa yadra'u anhal adaba, istri yang dituduh oleh suami tidak akan dikenakan hukuman had hudud sekiranya dia juga berani bersaksi. Antashhada arba' syahadat billah, juga bersaksi dengan nama Allah 4 kali. Innahu laminal kadhibin, tidak, wahai Tuhan Hakim yang bijaksana, saya mampu dan saya mau bersaksi demi Allah bahwa suami saya bohong. Ulang 4 kali. Wahai Tuhan Hakim, demi Allah saya bersaksi bahwa suami saya dusta. 4 kali. Dan yang kelima, anna ghadaballahi 'alaiha, dan sungguhnya murka Allah akan menimpa saya, kata si istri, in kana minas sadiqin, sekiranya suami saya itu adalah benar, saya siap menerima murka Allah, ghadab, murka Allah, sekiranya suami saya benar dalam pertuduhan dan qadhafnya. Inilah dia tata cara dalam persidangan. Selepas itu dah dilepas. Yang kedua-duanya tidak mendapatkan hukuman had hudud, kerana dua-duanya sanggup bersaksi dengan nama Allah. Tashhadu syahadatin billah, bersahadat dengan nama Allah. Walaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu wa annallaha tawwabun hakim, dan kalau sekiranya bukan kerana keutamaan, kelebihan yang Allah berikan kepada kamu dan kasih sayangnya, maka niscaya akan susahlah perkara kamu. Sebut oleh Ibn Kathir, la harajtum wa la syaqqa alaikum kathirun min umurikum, niscaya kamu akan mendapat kesusahan dari perkara-perkara urusan hidup kamu, kata Allah di dalam Al-Quran. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa annallaha tawwabur rahim, berarti pengecualian bagi suami yang di atas perlakuan dosa istri yang dia nampak dengan mata kepala, dia dengar dengan telinganya sendiri, maka ini keringanan diberi dispensasi, bahawa dia tak perlu cari 4 orang saksi, cukup dia bersyahadat, bersaksi dengan nama Allah 4 kali, dan ditutup yang kali kelima, dia siap mendapat laknat Allah kalau dia berdosa. Ini merupakan fadlullah, keutamaan yang Allah beri, kelebihan dan rahmat Allah kepada umatnya ataupun hambanya. Wa annallaha tawwabun hakim, dan sungguhnya Allah itu maha menerima taubat dan lagi maha bijaksana. Allahu Akbar. Jadi ikhwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala,
Ya, kita boleh tengok semisal asbabun nuzul. Ya, sebab turunnya ayat ini yang disebut oleh Ibn Kathir ada banyak, cuma mungkin anda tak sebut semuanya. Ya. Misalnya walihadzal hadis syawahid kathira fi sihah. Ya, hadis ini memiliki penguatnya daripada hadis lain yang boleh kita dapati dalam kitab-kitab hadis yang sahih wa ghairiha min wujuhin kathira, daripada tarik ataupun jalan-jalan yang lain. Faminha maqala al-Bukhari, apa yang disebut oleh Imam Al-Bukhari dalam kitab hadisnya. Haddatsani Muhammad bin Bashar, haddatsana bin Abi Ubay, ya Abi Adi bin an Hisham bin Hisam, haddatsani Ikrimah bin Abi Jahal an Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas, anna Hilal bin Umayyah, ada seorang sahabat namanya Hilal bin Umayyah, dari salah satu sahabat, tiga sahabat yang pernah menyakiti hati Rasulullah SAW dengan hadis satu if, ya. Hilal bin Umayyah qadhafa imra'atahu 'inda Nabi bi Shuraik bin Sahman. Ya, Hilal bin Umayyah datang pada Rasul dan menuduh istrinya sendiri berbuat serong dengan Shuraik bin Sahman. Ini dalam atau di tengah masyarakat Nabi sudah pernah terjadi. Jadi kalau tadi Tuan Pengerusi sebut di tengah masyarakat kita, rasa tidak heran. Yang kan pernah terjadi di tengah masyarakat yang Nabi masih hidup di tengah mereka semua. Ya qadhafa imra'atahu 'inda Nabi. Hilal bin Umayyah menuduh, mengqadhaf istrinya sendiri di hadapan Rasul SAW, berlaku serong. Dengan siapa? Seorang sahabat namanya Shuraik bin Sahman. Faqala Nabi SAW, maka Rasul menjawab, al-bayyinatu, bukti, au haddun fi dhahrik, atau sebat 80 kali di punggung. Begitu. Rasul bagi dua choice, dua pilihan, dua option. Al-bayyinah, kamu ada bukti, okey. Kalau tidak, maka yang satu pula, hudud, ya, mesti disebat 80 kali di atas punggung. Begitu. Faqala ya Rasulullah, idza ra'a ahadun 'ala imra'ati rajulan yantamis al-bayyinah. Ya Rasul, kalau salah seorang suami di kalangan kita melihat istrinya berlaku seperti ini, berzina dengan lelaki lain, adakah dia mesti cari saksi, gitu kan? Yang paling kami sebaiknya dia mesti kumpulkan 4 orang saksi yang untuk melihat istrinya sedang berzina, kan mustahil. Jadi kan, faja'ala Nabi yaqul al-bayyinatu wa illa haddun fi dhahr. Nabi tetap insist dalam dengan jawaban yang pertama, bayyinah, saksi, atau kamu akan disebat 80 kali. Maka turunlah, ya. Kemudian faqala Hilal, walladhi ba'athaka bilhaq inni lasadiqun. Lalu Hilal bin Umayyah berkata, walladhi ba'athaka bilhaq, demi Allah yang mengutus engkau dengan kebenaran, inni lasadiq, sungguhnya saya jujur ya Rasul, saya benar. La yanzilanna Allahu ma yubri'u dhahri minal hadd, dan niscaya Allah akan turunkan pembebasan sehingga aku tidak akan lihat atas pertuduhan yang aku baru buat tadi. Fanazala Jibril, maka turun malaikat Jibril diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, fa anzala alaihi, Allah turunkan ke atas Nabi ayat yang kita baca, walladzina yarmuna azwajahum, ya, hatta balagha wa in kana minas sadiqin. Fansarafa Nabi pun bangkit, fa arsala ilaihima, Rasul utus keduanya untuk hadir di hadapan Nabi. Umayyah bin Hilal dan istrinya, Hilal bin Umayyah dan istrinya datang berjumpa dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faja'a Hilalun fatashhadu fashahida wan nabiyyu yaqul inna Allah ya'lamu an ahadakum kadhib fal minkum ta'ib. Nabi tidak terus melaksanakan hal, Nabi tidak terus misalnya, ya, membuka persidangan dengan right to the point, tidak. Tapi Rasul memulakan dengan psikologi, begitu. Ya, berharap keduanya atau salah satunya ada yang bertaubat. Kata Rasul, innallaha la ya'lam, Allah niscaya tahu, anna ahadakum kadhib, salah seorang dari kamu berdusta. Yalah, tak mungkin dua-duanya betul. Jadi kan, jadi Rasul mulakan dengan satu muqaddimah yang ingin berharap agar yang berdusta itu bertaubat. Lalu kata Rasul, fahal minkum ta'ib, ada tak di antara kamu yang mau bertobat sekarang? Sebelum diteruskan di persidangan, kata Rasulullah. Maka mari kita, sebelum kita teruskan, saya akan mulakan, kata Rasul, dengan
membuka pintu taubat, kesempatan untuk bertaubat. Thumma qamat fasyahidah. Ya, falamma kanat 'inda al-khamisah, ya, kemudian waqafuha wa qalu innaha mujibah. Jadi ikhwan yang dimuliakan oleh Allah, ya, ternyata kedua-duanya bersyahadah. Termasuk istri Hilal bin Umayyah pun berani untuk bersyahadah, ya, fatasha atau fasyahidah. Falamma kana indal khamisah waqafuha, dan ternyata dia sanggup untuk menyebut kalimat yang kelima, gitu kan. Wa qalu innaha mujibah. Ketika dia berhenti, tapi mereka menyebut kamu mesti juga menyebut kalimat yang kelima. Apa kalimat yang kelima? Ya, anna ghadaballahi 'alaiha in kana minas sadiqin. Allah akan murka kepadanya sekiranya suaminya adalah jujur, benar, gitu kan. Ternyata ketika nak menyebut yang kelima, dia agak gitu kan, mau berhenti, tapi maka sahabat menyebut kamu mesti menyebut juga yang kelima, innaha mujibah. Ya, qala Ibn Abbas fatalakka wa naqasat hatta da'annaha tarji, thumma qala la afdu qawmi sa'iral yawm famadat, faqala Nabi afsiruha. Ya, jadi ternyata selepas kedua-duanya bersyahadat, Rasulullah SAW menyebut afsiruha, ya, perhatikan dia. Dia maksudnya adalah istri Hilal bin Umayyah. Fa in ja'at bihi, sekiranya bayi yang lahir daripada kandungannya nanti, akhalal ainain, ya, ini sifat-sifat yang disebut oleh Nabi. Dua matanya macam pakai celak, agak hitam, gitu kan. Sabighal alyatain, khalijal saqain, ini ciri-ciri yang disebut oleh Nabi. Fahuwa li Syuraik bin Samha, berarti itu adalah anak dari hasil zina dengan Syuraik bin Samha, ya kan. Faja'at bihi kadari, ternyata bila bayi lahir, ya, sifatnya sebiji apa yang disebut oleh baginda Rasul. Nyata di situ bahwa istri Hilal bin Umayyah sudah berdusta, ya, dan apa yang dipertuduhkan oleh Hilal bin Umayyah adalah satu kebenaran, sebab bukan calang-calang suami nak tuduh istri. Ya, kalau boleh, ya, kalau itu perkara yang mengaibkan keluarga, kepala rumah tangga bertanggung jawab untuk menutupinya serapi mungkin, jangan sampai diketahui oleh jiran, kawan, saudara mara, mak ayah, gitu. Tapi kalau dah suami berani hadir ke hadapan qadi, hakim, dalam hal ini Rasulullah, dan menyebut tentang keburukan istrinya, ini bukan calang-calang kes. Berarti ini satu kes yang suami sebenarnya tidak mau ini terjadi, tapi ini berlaku, ya, demi tarbiyah, pelajaran, ataupun satu mau'izah untuk orang lain. Maka Hilal bin Umayyah pun memberanikan diri. Ya, kata Rasul, laula ma madha min kitabillah lakana li wa laha sya'an. Kalau bukan kerana hukum ini sudah ditetapkan oleh Allah, maknanya sekiranya wanita itu sudah bersaksi, walau persaksiannya bohong, nyata bayi yang dilahirkan sebiji sifatnya macam rakan kencannya, itu kan, orang yang serong dengannya, lelaki yang dia pernah berzina dengannya, bukan suaminya. Kata Rasul, kalaulah bukan kerana ketetapan Allah, bila seorang wanita sudah bersaksi 4 saksi dan ditutup dengan sebut yang disebut oleh Allah tadi, wal khamisah, niscaya aku akan jatuhkan hukuman hudud kepadanya. Tapi yang berlalu sudah berlalu, ya, maknanya kedua-duanya, ya, terbebas daripada hukuman hudud kerana kedua-duanya berani untuk bersaksi dengan nama Allah. Begitu. Jadi ikhwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, inilah dia, ya, hukum yang sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala berkait dengan tuduhan, menuduh, qadzaf, sama ada lelaki ataupun perempuan di kalangan orang-orang yang beriman yang dianya adalah kalangan merdeka, yang sudah baligh, dan juga afif atau afifah, yang kalangan orang baik, tersuci, ya, kalangan orang yang terpelihara daripada dosa, ya. Wallahu a'lam. Baik, kita sambung ayat yang ke-11 hingga 20, mudah-mudahan boleh habis. Ya, ayatnya bermula dengan innal ladzina ja'u bil ifki usbatum minkum la tahsabuhu syarran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum maktasaba minal ithmi
والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Subhanallahul azim. Ya, sungguhnya orang-orang yang jauh datang, ya, bil ifki, membawa kabar bohong, ya, dusta. Usbatum minkum, dia itu bukan seorang. Usbah artinya jamaah, banyak, satu kumpulan, ya, satu grup, geng. Ya, dia bukan hanya Abdullah bin Ubay bin Salul, Rasul Munafiqin, pengerusi, ya, klub munafik. Bukan hanya klub basikal, klub munafik, ya. Cuma rasa tak ada yang nak, ya, sekarang. Kalau jelas-jelas, ya, siapa yang nak mengurusi klub munafik? Tak ada. Tapi Abdullah bin Ubay bin Salul terkenal, ya, Rasul Munafiqin, kata Ibn Kathir, dia adalah mengurusi klub munafik. Ya, dia tidak seorang. Dia ada Mistah bin Athathah, dia ada Hilal bin Umayyah tadi. Ya, di ikhwan yang dimuliakan oleh Allah, Allah awal-awal memberi satu entertainment kepada kalangan sahabat yang terkena fitnah tersebut. Di antaranya diri Nabi SAW dan juga keluarga Abu Bakar As-Siddiq, keluarga besar. Ya, sebab yang dikait dengan peristiwa ini adalah Ibunda Aisyah radhiyallahu anha dengan seorang sahabat yang bernama Safwan bin Mu'attal As-Sulami atau As-Silmi. La tahsabuhu syarran lakum. Ini satu entertainment, ya, pemberitaan, penggembiraan daripada Rasul agar supaya tidak bersedih. Jangan kamu menyangka peristiwa ini adalah sesuatu yang buruk bagi kamu, wahai Abu Bakar, wahai istrimu, ya, wahai Aisyah, wahai Rasulullah. Bal huwa khairul lakum. Bahkan ia merupakan satu kebaikan bagi masyarakat Islam ketika itu dan masyarakat Islam sekarang. Ya, setiap peristiwa yang ada di tengah masyarakat pasti ada hikmah yang boleh diambil sebagai panduan hidup, pegangan dan pelajaran untuk masa hadapan. Ya, setiap manusia di kalangan mereka akan mendapatkan ganjaran balasan yang setimpal. Kalau ianya tidak baik, iktasaba minal ithmi, ya, wallazi tawalla kibrah minhum lahu adzabun adzim. Adapun yang menjadi pengerusinya, maka dia akan mendapatkan azab yang sangat pedih, kata Allah, yaitu Abdullah bin Ubay, ya, Mistah bin Athathah dan Hilal bin Umayyah. Ikhwah, disebutkan oleh Aisyah sendiri radhiyallahu anha, hadis yang cukup panjang, Anda baca saja. Anna Aisyah radhiyallahu anha zaujun Nabi qalat, ya, ibunda Aisyah istri Nabi, ummahatul mu'min, ummul mukminin, berkata, ya, kana Rasul idza arada an yakhruja li safarin aqra'a baina nisa'i. Rasul bila ingin keluar untuk outstation, beliau akan undi di kalangan istri-istri siapa yang akan menemani Rasulullah. So aqra'a itu buat undian, baina nisa'ihi, di antara istri-istri beliau. Fa ayatuhunna kharaja sahmuha, mana yang anak panah tertulis nama istri keluar, maka beliaulah yang akan menemani Rasulullah selama Rasulullah outstation. Pengurusi sudah sebut, yaitu peristiwanya terjadi lebih kurang dalam 5 Hijrah, ya, yaitu satu peristiwa perang Bani Mustalik. Fa kharaja fiha sahmi, kata Aisyah, anak panah yang tertulis nama aku yang keluar. Maka Aisyah menjadi, ya, kawan Rasul atau menemani suami beliau, ya, urusan kenegaraan, ya, the first lady. Kharaja ma'a Rasulillah, maka keluarlah beliau bersama Rasulullah. Wa dzalika ba'da ma anzala al-hijab, dan peristiwa itu setelah turunnya ayat hijab yang menutup aurat dengan betul. Ya. Fa ana uhmalu fi haudaji, saya diangkat ke atas haudaj, ya, satu tempat khusus di atas unta yang berbumbung dan berpintu. Wa unzal fihi, saya diturunkan di dalamnya. Fasirna hatta farigha Rasul min ghazwatihi, selepas perang Bani Mustalik selesai, tak jumpa musuh pun, ya kan? Ya, Rasul balik ke kota Madinah. Waqafin wa danawna minal Madinah, bila hampir dekat masuk kota Madinah, adana lailatan birrahil, maka Rasul mengizinkan untuk rehat. Ya, faqumtu hina adana birrahil famasyaitu, saya turun daripada haudaj, kata Aisyah, dan saya nak buang hajat, ya, ada keperluan. Falamma qadaitu sya'ni, selepas aku buang hajat, aqbaltu ila rahli falamistu sadri, saya pun baliklah nak naik ke atas haudaj semula, tapi bila raba leher, ya, ternyata, ya, rantai hilang.
ya, rantai tidak ada. Lalu kemudian faida aqdun li min jazil zifarin qad inqata'a, rupanya dia terputus. Saya patah balik nak cari, ya, faltamastu aqdi fahabisani ibtigha'u. Bekerja mencari rantai yang terjatuh bukan memakan masa yang singkat. Maka dalam masa beliau sedang mencari, rupa-rupanya orang-orang yang menjadi penjaga kepada unta yang dinaiki oleh Bunda Aisyah tidak perasan kalau Bunda Aisyah belum masuk lagi, dia belum kembali. Tapi kerana Bunda Aisyah punya tubuh yang begitu ringan, ya, ketika itu umur beliau, ya, lebih kurang dalam belasan tahun. Sebab beliau ya, istilahnya berumah tangga dengan Rasul dan masuk ke dalam rumah tangga Rasul ketika umur 9 tahun. Dinikahi oleh Rasulullah ketika umur 7. Itu masih di kota Mekah. Ya, selepas perang Uhud kalau tak silap, ya, barulah beliau masuk dalam rumah Rasulullah SAW. Ya, perang Uhud tahun yang kedua atau yang ketiga. Maknanya ya, umur beliau masih 11-12 tahun begitu, ya. Jadi kata beliau, kana nisa farahilu ala zahir ala alladhi kuntu arkab wa hum yahsabuna anni fihi. Ya, para pengawal pengirim ini tidak menyangka, mereka menyangka bahwa aku ada berada di dalam. Qalat wa kana nisa idzaka khifafan wa lam yughashihunna al-lahma atau lahmu. Ya, ketika itu perempuan-perempuan tubuhnya ringan-ringan, kata Aisyah. Mohon maaf yang belakangnya. Ya, ketika itu perempuan-perempuan berat badannya ringan-ringan, gitu kan? Tidak dipenuhi, tidak diselaputi dengan daging-daging. Ini Anda baca memang terjemahannya saja. Innama ya'kulna al-'alaqata min at-ta'am. Ya, sebab makan hanya beberapa suap saja daripada makan. Tidak banyak, ya. Ya, ketika itu, ya, ketika itu. Walam yastankil al-qawm khifat al-hudaj. Ya, hina rafa'u wa hamalu. Ketika diangkat haudaj, ya, ada tak ada Ibunda Aisyah, tak ada perubahan, ya, sebab kalau ada pun ringan, kalau tak ada memang ringan pun, ya kan. Wa hamaluhu, dan dibawa. Wa kuntu jariyatan hadithatas sin. Ketika itu aku masih, ya, remaja, kata Bunda Aisyah. Ketika itu aku hadithatas sin, remaja. Fa ba'athul jamala wasaru wajadtu aqdi ba'da mastamarra al-jaysh. Ketika aku dapati tentera dah berlalu, ya, balik ke kota Madinah. Fajitu manazilahum, saya balik ke tempat mereka rehat tadi. Wala da'iya wala mujibah, aku panggil-panggil tak ada yang jawab. Ya, fatayammamtu manzili, aku tetap duduk di tempat aku tinggal, ya, alladhi kuntu fi wa dhanantu anal qawm sayafqiduni. Saya menyangka bahawa tentera akan balik cari aku. Rupanya, ya, pengiring beliau tak sangka bahawa ibunda ada di dalam. Rupanya mereka tersilap sangkaan. Ternyata Ibunda Aisyah tertinggal, ya, tercecer. Tak ada siapapun yang mencari. Fa bainama ana jalisatun fi manzili, ketika aku sedang tetap duduk di tempat aku duduk, ghalabatni aini, ya, maka aku terkalahkan oleh kantuk, mengantuk. Fanimtu, saya tertidur, kata Ibunda Aisyah. Wa kana Safwan bin Mu'attal as-Sulami, ya, qad arasa min wara'il jaysh. Ini satu strategi yang bagus dari Rasul. Ada seorang tentera yang tugasnya menjadi sweeper, penyapu dari belakang. Sekiranya ada barang yang tercicir, ya, ada tentera yang tercicir, tertinggal, ya, yang ditugaskan itu adalah Safwan bin Mu'attal. Ya, maka ketika beliau datang ke tempat aku sedang tidur, fara'a sawada insani naim, beliau nampak bayang-bayang seorang yang sedang tidur. Fa'atani fa'arafani hina ra'ani. Ketika beliau datang, beliau tahu, kenal siapa saya, ya, isteri baginda Rasul, ya. Hina ra'ani, ketika melihat aku. Waqad kana yarani qabla an yudrab alayya al-hijab. Beliau sempat melihat wajah aku sebelum aku tutup dengan hijab. Fastaiqadtu bistirja'i hina arafani. Aku terkejut bangun sebab beliau menyebut inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ini kalimat istirja'. Fastaiqadtu, aku bangun, bistirja'ihi, dengan ucapan inna lillah wa inna ilaihi raji'unnya. Hina arafani, ketika dia tahu bahawa isteri Nabi yang terjejer, yang tertinggal dan dalam keadaan sedang tidur terlelap ataupun, ya, dikalahkan oleh mengantuk di bawah, atau di tempat di bawah sebuah pokok. Wa khamartu wajhi bi jilbabi, saya tutup wajahku dengan jilbab.
wallahi ma kallamani kalimatan, dia tidak berucap satu perkataan pun kepadaku, wala sami'tu minhu kalimatan, dan aku tidak dengar pun ucapan yang terkeluar daripada mulutnya, ghaira istirja'ihi, melainkan ucapan inna lillah wa inna ilaihi raji'un, hatta anakha rahilatahu, sehingga dia rendahkan kendaraannya, iaitu hewan tunggangannya. Akhirnya singkat cerita puan, diangkatlah atau naiklah ibunda Aisyah ke atas punggung sama ada unta ataupun kuda yang dimiliki oleh Safwan bin Mu'attal. Tapi pengakuan ibunda Aisyah, tak ada sepatah kata pun yang terkeluar, melainkan cuma kalimat istirja', sebab terkejutnya Safwan bahawa ada yang di antara pasukan ini yang terjejer rupa-rupanya isteri baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang tersebar, sehingga akhirnya kata beliau, qadimnal Madinah, kami pun berjumpa dengan pasukan dan balik ke Madinah. Yang tersebar ketika itu, ya Allah, ini merupakan satu kesempatan emas yang digunakan oleh Abdullah bin Ubay dan the gang, untuk mengisukan isu berkait dengan ibunda Aisyah dan Safwan bin Mu'attal. Singkat ini, dengan 3 perkataan pun rasa boleh membakar membakar isu, sensasi, panas gitu. Kalau dah berdua apatah lagi, gitu kan, senang je kalau dah macam tu takkan senang. Ini kalimat-kalimat yang diucapkan oleh orang-orang munafik. Maka peristiwa ini sampai ke telinga Rasul sallallahu alaihi wasallam, tapi tidak sampai ke telinga Aisyah radhiyallahu anha, melainkan satu ketika Rasul datang, inna yadkhulu Rasulullah fayusallim, memberi salam, thumma yaqul, bagaimana keadaanmu Aisyah? Rasul bertanya. Aisyah tak ada beliau tak dengar, beliau pun tidak tahu apa yang terjadi di luar sana, melainkan bila beliau bersama dengan Ummu Mistah, ibunya Mistah bin Athathah, ibu kepada anaknya Mistah bin Athathah, yang juga menyebarkan isu sensasi dan fitnah ini. Maka kata ibunya ni, ibu Ummu Mistah, ta'itha Mistah, gitu kan, celaka si Mistah. Dia ungkap ini untuk anaknya, celaka Mistah. Maka akhirnya ibunda Aisyah berkata kepada Ummu Mistah, bisa maqulta, sungguh buruk yang puan sebutkan baru-baru saja tadi. Tasubbina rajulan syahida badra, adakah puan menghina seseorang yang pernah hadir di perang Badar bersama Rasul? Ya Allah, tidak ada rasa dendam, tidak ada prasangka buruk yang ada di dalam hati Ummul Mukminin, sehingga beliau sanggup menegur ibu Mistah yang berkata, ta'isa Mistah, celaka si Mistah. Sedangkan ibunya sudah tahu apa yang terjadi di luar. Ibu Mistah tahu. Akhirnya kata ibunya Mistah, adakah kamu tidak tahu wahai Aisyah apa yang sedang dibincangkan oleh orang di luar sana? Wa madza qala, kata Bunda Aisyah, apa yang mereka sedang bincangkan? Maka akhir disebutkan, fa akhbaratni biqauli ahli ifki, Ummu Mistah menjelaskan kepada aku apa yang sedang diuar-uarkan, diisukan oleh orang-orang yang menyebarkan kabar bohong di luar sana. Fazdadtu maradan ila maradi, aku memang dalam keadaan sedang penat. Bila dengar berita tersebut, bertambah sakitlah ibunda Aisyah, kata beliau, fazdadtu maradan ila maradi, penyakitku bertambah teruk. Falamma raja'tu ila baiti dakhala alayya Rasulullah, ketika aku balik dari berjumpa dengan Ummu Mistah, aku balik ke rumah dan aku berjumpa dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fasallam, beliau pun mengucap salam padaku. Thumma qala kaifa tikum, bagaimana keadaanmu Aisyah? Faqultu lahu atadana li an ati abawayya, kamu mengizinkan saya balik ke rumah mak ayahku ya Rasul? Faqala ana hina idzin uridu an attaqina al-khabara min qablihima, kata Bunda Aisyah, tujuan aku balik ke rumah mak ayah untuk mencari klarifikasi, penjelasan atas perkabaran yang sedang menjadi isu hangat di luar. Fa'adina li Rasul mengizinkan saya balik ke rumah mak ayah. Fajitu abawayya, saya pun balik berjumpa dengan Abu Bakar dan ibu, ummu rumah. Faqultu li ummi ya ummata limadha yatahaddatsun nasu bihi, wahai ibu, ibunda, kenapa orang berbincang tentang ini, perkara yang menyakitiku, gitu kan. Faqalat ay bunayya hawwini alai, wahai anakku sayang, kata ibunya, sabar, jangan bersedih.
fa wallahi la kullama kanat imra'atun qad wadi'atan 'inda rajulin yuhibbuha wa la hadara'in illa aktarna 'alayha. Bila seorang istri sangat disayang oleh suaminya, pastinya dari kalangan pesaing-pesaingnya ya saingannya dan orang-orang yang tidak suka akan mencari jalan untuk memecah belah keharmonian dalam rumah tangga. Ya, ini nasihat yang cukup cantik kepada seorang anak yang dikeluarkan oleh seorang ibu yang bijaksana. Sabar nak, ya, relax, ya, bertenang. Sungguhnya ini biasa dalam perkara rumah tangga, dalam romantika. Ya, asam garam rumah tangga biasa. Kalau ada seorang istri yang cantik, disukai, dicintai oleh suaminya, pastinya ada cobaannya, begitu. Allahu Akbar. Ya, kalaulah ya semua ibu ia memiliki sikap dan juga nasihat yang sedemikian baik. Bukan bila dalam keadaan begini ibunya bagi nasihat, itulah gitu kan. Kenapa pula? Wah, tambahlah keruh masalahnya. Tapi seorang ibu yang bijaksana mampu meredam amarah gitu kan. Baik, kemudian apa yang dilakukan oleh Rasul SAW? Beliau bermusyawarah. Ya, bermusyawarah yang pertama dia panggil Ali bin Abi Thalib. Kemudian dipanggil Usama bin Zaid. Usama bin Zaid, tuan tahu, adalah dah macam cucu Nabi SAW. Ya, anak pada Zaid bin Harithah. Ya, anaknya namanya Usama bin Zaid. Sayyidina Ali ya sudah seperti anak Rasul SAW. Orang-orang dekat dengan Rasul, orang-orang yang kenal siapa Aisyah radhiyallahu anha, maka dipanggil Usama. Rasul bertanya kepada Usama, amma Usama fa asyara ala Rasul sallallahu alaihi wasallam billadhi ya'lam min bara'ati ahli wa billadhi ya'lam fi nafsi lahu min al-wud. Faqala Usama, ya Rasulullah, kata Usama, hum ahlu, mereka adalah keluargamu, dalam artian Aisyah adalah istrimu ya Rasul. Wala na'lamu illa khaira, kami tidak pernah mengetahui daripada Aisyah melainkan yang baik-baik belaka. Yang kami kenal Aisyah itu orang baik ya Rasul. Ya, ibunda Aisyah itu orang baik. Ya. Ini adalah jawaban Usama ketika diajak beristisyar atau berkonsultasi. Lalu apa jawaban Sayyidina Ali bila ditanya Rasul? Ya Rasulullah, lam yudayiqillahu alaika. Ya Rasul, semoga Allah tidak mempersempit keadaan atau hidupmu. Wan nisa'u siwaha kathir. Perempuan selain Aisyah banyak lagi ya Rasul. Begitu. Ya, ana rasa yakin bahwa Sayyidina Ali bukan ada niatan jahat, tapi kerana beliau ingin agar Rasul tidak gundah gulana. Ya, tidak asyik memikirkan hal perkara tersebut. Cuma mungkin ungkapannya agak ekstrim sedikit ya. Gitu kan. Kata beliau, wan nisa'u siwaha kathir. Ini tersebut termaktub dalam tafsir Ibn Kathir ya. Hadis yang diriwayatkan oleh Ibunda Aisyah. Jadi perempuan selain beliau banyak lagi ya Rasul. Wa in tasal jariyah tusaddiqukal khabar. Kalau kamu bertanya kepada jariyah, maka niscaya akan diberi kabar yang sebenar. Qala fada Rasulullah Barirah, maka dipanggillah Barirah. Ya, Barirah panggil, dan Barirah ini adalah jariyah. Faqala ay Barirah, hal ra'aita min syai'in yuribuka min Aisyah? Ada sesuatu tak yang menyebabkan kamu itu syakwa-syaka terhadap Aisyah? Maka dijawab oleh Barirah, walladzi ba'atsaka bil haqq, demi Allah yang mengutus engkau dengan kebenaran ya Rasul, in ra'aitu minha amran qattu aghmasu 'alaiha akthar min annaha jariyah hadisatus sin. Ya Rasul, Aisyah tu remaja lagi, muda lagi, hijau lagi istilahnya. Ya, tanamun aji ahli wa ta'tid dajin fanakulah. Kadang dia suka datang, kemudian tengok orang yang sedang mencanai roti, dia ambil roti itu dia makan. Ya, maknanya belum cukup masak, begitu kan. Ini nasihat Barirah. Faqama Rasulullah min yaumihi fasta'dara min Abdullah bin Ubay bin Salul. Jadi istilah selepas berkonsultasi dengan orang-orang yang begitu rapat dengan Rasul, Rasul punya satu sikap. Dalam arti kesimpulannya sama, wala Sayyidina Ali wala Usama wala Barirah, bahawa Aisyah adalah benar. Aisyah tidak seperti yang dipertuduhkan oleh orang-orang di luar sana. Maka beliau naik ke atas mimbar. Rasul naik ke atas mimbar lalu berkata, ya ma'syaral muslimin, wahai sekalian orang-orang Islam, may yu'dhiruni min rajulin, siapa yang boleh menahan atau menyelamatkan saya dari seseorang, qad balaghani adahu fi ahli, yang kekejiannya, ya, perbuatannya itu menyebabkan aku menderita
disebabkan isu tentang keluargaku. Fa wallahi ma'limtu ala ahli illa khaira. Yang saya tahu keluarga saya adalah kalangan orang-orang baik. Walaqad dzakaru rajulan ma'limtu alaihi illa khaira. Dan mereka juga menyebut seorang lelaki yang dimaksud Safwan bin Mu'attal, ya, melainkan saya tahu bahawa ia adalah lelaki yang baik. Wa ma kana yadkhulu alayya ala ahli illa ma'i. Dan tidak pernah berjumpa dengan istriku melainkan aku ada bersamanya. Jadi itulah yang dijawab oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi selepas Rasul naik ke atas mimbar, hampir saja terjadi pergaduhan antara suku Aus dan Khazraj. Sebab kata suku Khazraj, ya Rasul, bagi tahu siapa orangnya. Kalau dari kalangan kami akan bunuh dia. Tapi kalau dari kalangan yang satu lagi, dalam artian sahabat kami ataupun kumpulan Aus, izinkan kami untuk buat perhitungan. Orang Aus yang dituduhkan pun dibakit, ya Rasul. Akhirnya hampir saja terjadi pergaduhan, tapi tidak terjadi, diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya kata Bunda Aisyah, yang terjadi pada saya menangis dan menangis. Dia pagi menangis, siang menangis, malam menangis, sampai ada satu malam menangis. Sehingga sahabat Abu Bakar cukup risau keadaan anaknya Aisyah yang sentiasa menangis, ya. Dikhawatir orang yang sering menangis macam Nabi Yaqub, ya, boleh menyebabkan buta mata. Jadi fa bainama nahnu ala dhalik iddakhala alaina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya, selepas berjalan ini selama sebulan, Allahu akbar, ya, dan terputus wahyu, begitu kan? Ya, wahyu ketika itu ending, gitu ya, tidak turun. Bainama nahnu ala dhalik iddakhala alaina Rasul sallallahu alaihi wasallam fa sallama thumma jalasa. Tiba-tiba masuk Rasul ke rumah Abu Bakar, ya, mengucap salam, thumma duduk, kemudian duduk. Faqala wa lam yajlis indi mundu qila maqil. Dan Rasul tidak pernah duduk di sisiku sejak peristiwa hadisatul ifk. Wa qad labitha syahran, ya, berlalu 1 bulan. La yuha ilaihi fi sya'ni syai', ya, tidak ada pun pemberitaan perkara yang menjelaskan tentang perkara aku. Qala fatashhadu Rasul hina jalas, ya, thumma qala amma ba'd ya Aisyah. Maka Rasulullah berkata, wa Aisyah, fa innahu qad balagani anka kadza wa kadza, anki kadza wa kadza. Sudah sampai berita kepadaku perkara tentang anda, tentang Aisyah, begini dan begitu. Fa in kunti bari'ah fasayubri'u killah. Kalau kamu itu adalah bersih, maka Allah akan turunkan pembersihannya. Ya, Allah akan tetapkan bahwa anti bersih. Wa in kunti almamti bidzambin, kalau sekiranya ukhti atau anti betul-betul melakukannya, fastaghfirillah, tubi ilaihi, maka istighfarlah pada Allah dan bertaubatlah kepada Allah. Fa innal 'abda idza i'tarafa bidzambin thumma taba taballah. Kerana seorang hamba bila dia bertaubat, mengaku akan dosa-dosanya, maka insya-Allah taubatnya akan diterima. Setelah Rasulullah selesai daripada ucapannya, apa kata Aisyah? Qalisa dam'i, air mataku stop serta-merta, ya, hatta ma ahsamihu qatrah, tak satu pun jatuh, ya kan? Air mata saya stop serta-merta, tak ada satu pun yang jatuh. Fa qultu li abi ajib anni Rasulullah. Maka beliau menjawab kepada, atau dia berkata kepada Abu Bakar, ayahnya, ajib anni Rasulullah, tolong jawab kepada Rasul sebagai perwakilan aku, wahai Abah. Faqala wallahi ma adri ma aqulu Rasulillah. Kata Abu Bakar, mohon maaf nak, saya, ayah Abah tidak tahu apa yang Abah mesti utarakan, ucapkan pada Rasul. Faqultu li ummi, aku pun berkata pada ibuku, ajibi anni Rasulullah, jawab ibu sebagai perwakilan daripada aku, jawab, ya, ucapan Rasul. Faqala wallahi ma adri ma aqulu Rasulillah. Mohon maaf nak, ibu pun tak tahu perkara sebenar. Ya, ibu yakin kamu ni bersih, tapi itu tak pasti. Begitu, dalam artian tidak ada pemberitaan daripada Allah berkait dengan itu. Maka ibu tidak ada apa yang perlu diucapkan pada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mak ayah Ibunda Aisyah, ya, tidak mampu melaksanakan permintaan putrinya untuk menjawab, ya, jawapan pertanyaan Rasulullah SAW. Ya, akhirnya tuan, beliau menjawab, ana jariyatun hadithatus sin, saya seorang remaja, la aqra katsiran minal Quran, saya tidaklah, ya, mengetahui ilmu Quran,
ya lebih banyak. Wallahi laqad alimtu, ya sungguhnya saya tahu, ya annakum qad sami'tum bihadzal hadis, kamu semua dengar peristiwa ini, hatta istaqara fi anfusikum wa sadaqtum bihi, sehingga dia membekas di dalam jiwa-jiwa kamu dan hampir saja kamu membenarkan peristiwa tersebut. Fala in qultu lakum inni bari'ah wallahu ya'lamu anni bari'ah, kalau aku kata aku ni bersih, aku ni terbebas, aku ni tidak melaksanakannya, anni bari'ah, sungguhnya aku tahu aku tidak buat. La tusaddiqunani bidzalik, niscaya kamu tidak akan pernah percaya atas ya pengakuanku. Wala in i'taraftu lakum bi amrin wallahu ya'lamu anni minhu bari'atun la tusaddiquni, kalau aku mengaku pun itu bukan perkara sebenar, ya saya tidak pernah melakukannya. Fa wallahi ma ajidu li wa lakum mathalan, saya tidak menjumpai permasalahan, perumpamaan yang sesuai, melainkan apa yang pernah diperkatakan oleh Abu Yusuf, yaitu Nabi Ya'qub. Apa kata Nabi Ya'qub? Fasabrun jamilun wallahul musta'anu ala ma tasifun, bersabar adalah suatu yang perkara yang baik, dan Allah itu maha menolong ke atas apa yang ya kalian sifatkan. Thumma tahawwaltu wa taja'tu ala firashi, saya bertukar tempat duduk dan saya berbaring di atas tempat tidur saya, kata Ibnu Aisyah. Wa ana wallahi a'lamu hinadin anni bari'ah, saya yakin ketika itu bahwa saya ini bebas, ya suci, bersih. Wa anna Allah mubriku bi bara'ati, dan saya yakin bahwa Allah akan turunkan bukti bahwa saya ini tidak bersalah. Akan tetapi kata Ibnu Aisyah, siapalah saya? Siapalah saya? Saya tidak menyangka bahwa akan turun ayat Al-Quran 10 ayat, daripada ayat yang ke-11 sampai ayat yang ke-20 berkait dengan pembebasan, pembersihan nama saya, kata Bunda Aisyah. Ya, walakin kuntu arju ayyubri Rasulullah fil naum ru'yan yubri'uni Allah biha. Yang saya harap bahwa Rasulullah bermimpi, dan dalam mimpi Rasul dapat satu pembuktian bahwa saya bersih. Saya tidak berharap sangat bahwa sampai Allah menurunkan 10 ayat berkait dengan kebersihan nama saya. Tapi yang jelas buktinya atau peristiwanya adalah Rasulullah SAW kemudian surya, diberi satu kabar gembira, an Rasulillah wa huwa yadhak, Rasulullah tiba-tiba tersenyum. Rasul masih ada berada di dalam rumah Abu Bakar, ya, sahabat beliau ataupun mertua beliau. Ibu Aisyah pun sedang berbaring di atas tempat tidur beliau. Rasul belum sempat keluar daripada rumah Abu Bakar ketika itu, sehingga turun wahyu, ya, nampak di dahi beliau banyak peluh. Rasul sedang menerima wahyu. Ternyata wahyu yang diturunkan adalah berkait dengan pembebasan ya pribadi Ibunda Aisyah radhiyallahu anha. Ya, wa kana awwalu kalimatin takallama biha an qala, ucapan pertama yang diucap oleh baginda Rasul kepada Ibunda Aisyah, absyiri ya Aisyah, bergembiralah wahai Aisyah, amma wallahi azza wajal faqad bara'aki, sungguhnya Allah sudah menurunkan ya, yaitu pembebasan untukmu ataupun pembersihan nama untukmu. Wallahi la aqumu ilaih. Maka qalat, ya, berkata, faqalat li ummi, ibu saya menyuruh pada saya untuk qumi ilaihi, bangun jumpa dengan Rasul. Faqultu, Bunda Aisyah berkata, wallahi la aqumu ilaihi, demi Allah saya tidak akan mau datang kepadanya ibu, wala ahmidu illallah, dan saya tidak akan pernah memuji melainkan Allah Subhanahu wa taala, huwallazi anzala bara'ati, dan Allah lah yang menurunkan bara'ati, yaitu pembersihan nama saya. Jadi tuan boleh bayangkan, ya, ternyata ada merajutnya juga Ibu Aisyah. Bila disuruh oleh ibunya, qumi ila Rasul, ya, bangkit Aisyah jumpa dengan Rasulullah. Wallahi la aqumu ilaih, kata beliau, tidak ya ibu, saya tidak akan berjumpa dengannya, tapi saya hanya memuji Allah Subhanahu wa taala yang telah menurunkan, ya, yaitu tentang pembersihan nama saya. Ayatnya adalah 10 ayat, bermula daripada innal ladzina ja'u bil ifki, ayat yang ke-11 hingga ayat yang ke-20 yang disebut oleh tuan pengurusi tadi. Dan di akhir ini ujian untuk Abu Bakar, sebab bila mana salah seorang yang menyebarkan isu fitnah terhadap anak beliau Aisyah adalah yang disebut sebagai Mistah bin Athathah. Mistah bin Athathah, ya, beliau pernah menyebut, la unfiqu alaihi syai'an abada ba'da alladhi qala li Aisyah. Selama ini Abu Bakar yang menajat kehidupan Mistah bin Athathah, ya, perbelanjaan hidup bulanannya diberi oleh Abu Bakar. Tapi ini, ya Allah,
ya, sepatutnya dia berbalas budi. Tapi Mistah bin Athatha justru menjadi orang yang menyebarkan fitnah tentang anak Abu Bakar. Maka apa kata Abu Bakar? Wallahi, demi Allah, saya tidak akan pernah memberi nafkah lagi kepada Mistah selepas apa yang dikatakan tentang anak saya, abadan, selamanya. Tapi Allah Subhanahu wa taala menyebut di antara 10 ayat, wala ya'tali ulul fadli minkum was'ati ayyutu lil qurba, sehinggalah firman ala tuhibbuna ayyaghfirallahu lakum wallahu ghafurur rahim. Hendaklah orang yang punya kelebihan harta, ya, dan pemberian Allah, hendaklah tetap memberikan infak dan nafkah, pembiayaan kepada kerabat-kerabat, kan, ataupun keluarga dekat. Ala tuhibbuna yaghfirallahu lakum, tidak maukah Allah memberi keampunan kepada kamu? Selepas mendengar ayat ini, maka apa jawaban Abu Bakar? Bala, ya Allah, wallahi demi Allah, inni la uhibbu an yaghfirallahu li, saya sangat suka diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Faraja'a ila Mistah an-nafaqata allati kana yunfiqu alaihi, maka selepas itu beliau pun terus melanjutkan pembiayaannya kepada Mistah, walaupun Mistah sudah berbuat yang menyakiti hati Abu Bakar sendiri. Beliau cancel ya sumpah pertama demi mendapatkan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir sebagai pelajaran untuk kita, qalat Aisyah, pengakuan daripada Ibunda Aisyah sendiri, wa kana Rasulullah SAW yas'alu Zainab binti Jahsh, di antara yang diajak berkonsultasi oleh Rasul ketika memanasnya keadaan, ya, sempitnya dada Rasul ketika itu kerana peristiwa hadisatul ifni, yas'alu Zainab binti Jahsh, bertanya kepada salah seorang istri beliau yang bernama Zainab binti Jahsh. Ya, Zainab binti Jahsh, ya, tuan sedikit berbicara tentang background beliau, adalah seorang istri Nabi yang paling banyak bersedekah. Rasul terkenal pernah menyebut di hadapan istri beliau, nanti di antara kamu yang pertama kali menyusul selepas kewafatan aku adalah yang paling panjang tangannya. Selepas Rasul berkata demikian, istri-istri Rasul semua pergi menghadap dinding dan mengukur tangan masing-masing. Ternyata yang paling panjang tangannya adalah istri Rasul yang bernama Saudah. Ya, Saudah. Ya, Saudah panjang. Mereka pun dah berharap Saudah akan meninggal pertama kali di antara istri Rasul. Ternyata yang meninggal pertama kali Zainab binti Jahsh. Barulah kemudian istri Nabi mulai bermuhasabah. Kan Rasul kata yang panjang tangannya. Rupanya bila tengok perlakuannya, yang paling banyak bersedekah. Zainab binti Jahsh punya kepakaran menyamak kulit dan juga menganyam. Bila beliau dah hasil anyaman, dia anyam, dia hasil, ya, kemudian dia sama kulit, dijual. Hasil penjualan disedekahkan kepada anak yatim, ibu-ibu tunggal, janda-janda. Itu yang dia buat. Dia cari duit tapi bukan untuk dirinya. Yes, kebanyakan majoriti daripada hasil penjualan diberikan kepada orang-orang yang duafa, gitu. Ini kehebatan Zainab binti Jahsh. Cuma Zainab binti Jahsh, mohon maaf tuan-tuan, yang dikabarkan sebagai saingan kepada Aisyah. Begitu. Ya, rival, ya, positive rival. Ya, tapi yang berusaha agar Rasul lebih mencintai Zainab berbanding Aisyah justru kakaknya yang bernama Hamnah binti Jahsh. Dia yang mencari jalan macam mana supaya Rasul lebih mencintai adiknya berbanding Aisyah. Tapi bila ditanya Zainab, ya, oleh Rasul, ya Zainab, mada alimti aw ra'aiti, apa yang kamu tahu dan apa yang kau tengok? Ya, dijawab oleh Zainab, ya Rasulullah, ahmi sam'i wa basari, saya melindungi telinga dan penglihatan saya. Ya, wallahi ma'alimtu illa khaira, saya tidak pernah mengetahui dan mendengar melainkan Aisyah itu orang baik. Subhanallah. Qalat Aisyah wa hiya allati kanat tusamini min azwajin nabi fa asamma ta'ala bil wara. Ya, sebab kewaraan beliau, maka beliau diselamatkan oleh Allah dari berkata yang tidak betul. Ya, biasanya orang bila ada dendam, jangankan berkata, bertindak pun dah tidak betul. Ya, berfikiran pun tidak waras, gitu kan. Tapi positive thinking, ya, positive feelings tetap dimiliki oleh Zainab binti Jahsh, walaupun diisukan beliau adalah di antara yang kata Aisyah tusami min azwajin Nabi, yang begitu ketara persaingannya di antara istri-istri Nabi. Tapi beliau tetap wara, dan kewaraan beliau menyelamatkan beliau daripada berkata yang tidak betul, berprasangka yang tidak betul. Wallahu a'lam bishawab. Ya usikum ma ya bijaballah. Mudah-mudahan
Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah, sekelumit daripada mungkin cuma 1% dari pembahasan ini yang boleh menjawab apa yang sedang terjadi di tengah masyarakat kita. Selebihnya tuan kajilah semula dalam kitab-kitab tafsir dan juga bergululah dengan guru-guru yang lebih alim. Wallahu a'lam bishawab. InsyaAllah kita dapat mendengar pesan Ustaz berkait dengan peristiwa yang berlaku di zaman Rasulullah SAW, iaitu hadisul ifk. Yang kedua, bahagian kedua kan. Bahagian yang pertama tadi itu tentang hukum qazaf dan juga kalau suami yang melihat ada isteri dia melakukan kecurangan. Tapi yang lebih relevan kita tengok sekarang, maknanya semua relevan daripada ayat 4 tadi sampailah ke ayat yang ke-20 kan. Tapi yang betul-betul berlaku sekarang ni kita tengok adalah daripada ayat 11 sampai 20 lah, ya. Maknanya berlakunya fitnah, ya. Fitnah. Jadi bagaimana nak menghadapi ini, ya? Jadi memang dah dijelaskan. Cuba balik ni baca ayat 11 sampai 20. Bukalah buku tafsir mana, mungkin tafsir Ibn Katsir atau juga tafsir-tafsir lain. Kita boleh tengok cerita dan Ustaz tadi telah menceritakan secara detail hadis tentang peristiwa, iaitu lebih panjang. Sebenarnya ada, boleh cari sebenarnya hadis ni, boleh dalam internet pun ada. Jadi boleh baca balik, tengok. Tadi pun anda tengok tu, anda tengoknya bahasa Melayunya. Ustaz baca bahasa Arab, anda tengok bahasa Melayu. Nak tengok betul tak? Memang betul lah, satu-satu dia sebut tadi. Jadi lebih memberi fahaman kepada kita. Jadi itulah memang peristiwa yang cukup besar berlaku kan? Dan sebenarnya Allah nak tunjuk di depan mata kita berlaku sekarang. Dan bagaimana kita nak menghadapi? Kalau tadi dikatakan Abdullah bin Ubay bin Salul merupakan pengerusi nama kelab munafikin ini. Jadi sekarang kita tak tahu siapa pengerusi. Mungkin ada pengerusinya. Dan tadi Ustaz kata musbah kan, maknanya dia bukan seorang, dia bukan pengerusi seorang. Dia ada musbah dia, maknanya ada kawan-kawan dia, ada geng dia, ada kumpulan dia. Jadi kita tengok bagaimana benda tu memang sama berlaku. Sebenarnya kalau kita tengok ni dan kita baca Quran, baca hadis apa semua sama. Sebab itulah kita kata Allah SWT turunkan ayat-ayat ni semua untuk menceritakan bahawasanya itu nak memberitahu kebenaran Al-Quran. Kebenaran Al-Quran ini sentiasa menjadi panduan kepada kita di setiap masa, di setiap zaman. Maknanya relevan masa Nabi SAW dan relevan masa kita, bahkan lebih-lebih relevan lagi masa kita. Allah dah cerita dah. Jadi jawapan jadi kalau kita bising, berfikir macam mana nak menghadapi benda ni, sebenarnya dah ada jawapan. Cara-cara semua dah ada. Semua masalah sama ada kita nak laksanakan mengikut apa yang Allah hendaki. Jadi ini satu yang perkara yang benar-benar berlaku dalam kehidupan kita. Bukan lagi hearsay, bukan lagi dengar-dengar. Memang terang kan. Mungkin video tu pun boleh kita tengok kan. Ada lagi kot dalam tu. Ada dalam YouTube ada lagi. Ada. Cuba tengok. Ada lagi dalam YouTube tu. Dia cakap YouTube dah keluarkan kan, tapi masih ada. Tak tahulah up to hari ni, tak sure lah. Tapi semalam ada lagi. Jadi tapi nak ceritakan bahawasanya satu fitnah, itu kata fitnah ni, dia fitnah ni menyebabkan orang yang baik pun jadi terpaksa kena. Imagine kalau orang yang tak pernah fikir nak tengok benda macam tu, tapi disebabkan fitnah ni berlaku, menjadikan orang baik pun nak tengok. Takkan ini satu fitnah yang besar? Satu fitnah yang besar. Dan bukan setakat itu kita kata kalau di kalangan kita orang yang dah berumah tangga apa semua, tapi orang yang pemuda-pemuda, pemudi-pemudi, budak-budak belasan tahun apa semua kan, yang tak ada kena-mengena, yang tak sepatutnya benda ni diceritakan secara disebarkan begitu meluas, bahkan ia menjadi satu fitnah yang besar. Sebab tu benda ni bukan kecil sebenarnya.
Bukan kecil kita takut takut turunkan azab ke apa semua kan. Tapi itulah kita kena, semuanya ada di sini kan. Dan tadi Ustaz sebut sabar tadi kan, sabar jamin. Inilah dia apa nama ubat sebagaimana yang dihadapi oleh Nabi Yaqub kan. Dia sabar kan. Kalau kita dengar kisah Nabi Yaqub macam mana anak dia ramai tu kan, yang dia perlakukan abang-abang tu berlaku kepada Nabi Yusuf kan. Maknanya peristiwa tu lama berlaku kan, sampai Nabi Yusuf dah jadi menteri jadi menteri kewangan Mesir kan. Mana daripada kecil masuk jaturan telaga tu sampai dia dah jadi menteri kewangan Mesir. Berapa lama Nabi Yaqub dah menangis sampai buta. Dan akhirnya fasabrul jamil, kesabaran. Kita tak tahulah macam mana nak sabar dengan peristiwa ni. Sebenarnya kalau kita faham, insya-Allah sabar. Allah akan tunjukkan. Sebenarnya dah ada dalam Quran dah. Cuma Allah akan tunjuk lagi, insya-Allah. Akan ada sampai masa dia, Allah akan tunjuk, buka semua benda ni di depan mata kita. Jadi kita kena bersabar. Dan yang penting kita kena mendengarkan kebenaran. Itu yang penting. Bila berlaku benda macam ni, kita kena dengar kebenaran. Bukan masalah nak menyalahkan siapa-siapa, kita tengok ini kebenaran yang sebenar yang perlu kita berpegang pada, insya-Allah. Jadi sebelum ni kalau ada apa-apa, ada apa-apa pertanyaan, anda tanya dulu. Bukan pertanyaan, tapi mungkin melengkapi apa yang kita bincangkan pada malam hari ini. Anda melihatnya tiga dimensi. Ada tiga dimensi. Dimensi orang yang menyebarkan fitnah, kemudian orang yang menerima fitnah ataupun tuduhan, dan juga masyarakat awam yang menyaksikan peristiwa tersebut. Di semuanya ini sudah disentuh di dalam Al-Quran. Bagi mereka yang menuduh, ya, Rasul mendatangkan Hilal bin Umayyah dan juga istrinya. Lalu sebelum Rasul melanjutkan proceeding sidang, beliau berkata, ketahuilah sungguhnya murka Allah itu ya sangat berat, sangat menyedihkan, memedihkan, dan laknat Allah pun sangat dahsyat. Jadi lebih baik bertobat terlebih dahulu sebelum dilaknat oleh Allah, atau bersegera untuk tobat sebelum dimurkai oleh Allah. Rasul sudah mukadimah sedemikian rupa. Kemudian barulah Rasul minta sang suami untuk bersyahadah, bersaksi dengan nama Allah, dan menutup saksi 4 kalinya dengan sungguhnya ya dia akan dilaknat oleh Allah kalau dia bohong. Isteri pun demikian. Jadi ikhwan yang dimuliakan oleh Allah, konsekuensinya dah ada masing-masing. Kalau sekiranya memang belum ada khilafah Islamiyah, maknanya hukuman itu belum diberlakukan sementara waktu, yakinlah bahwa hukuman itu akan tetap berlaku mungkin di akhirat, ya kan? Jadi tinggal pilih. Jawabannya sama. Tawaran yang Rasul tawarkan pada Hilal bin Umayyah dan istrinya juga ditawarkan kepada siapa-siapa yang mewar-warkan isu ini. Mau dirajam sekarang, mau dijilat sekarang, atau dijilat nanti. Jadi kalau mau jilat nanti, memang kalau sudah menjadi pilihan, jadi tanggung resiko masing-masing. Ya, untuk dimensi yang terkena tuduhan, maka boleh saja kita nasihati dengan hadis yang sudah dirangkum cukup baik di dalam kitab Riyadhus Shalihin oleh Imam An-Nawawi dalam bab sabar. Dalam bab sabar dalam kitab Riyadhus Shalihin, ya Allah, kalau kita baca, subhanallah, ya, tidaklah orang itu sentiasa diuji oleh Allah sehingga nanti dia meninggal dalam keadaan tidak ada dosa. Allahu Akbar. Ya, kalau dah tak ada dosa, Tuhan kemana lagi lah maksudnya, melainkan jannah, ya, syurga Allah. Untuk dimensi kita masyarakat awam, Allah sebut ini dalam ayat yang ke-12 dan ayat yang ke-16. Jadi tolong ditindaklanjuti tadaburnya dalam ayat ke-12, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Laula id sami'tumuhu dhannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadza ifkum mubin." Laula, kenapa tidak, ya?
id sami'tumuhu, ketika kamu wahai orang beriman dengar peristiwa ini, ya, dengar, sami'tu, ya, sami'tumuhu, dhannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khair, bersegeralah untuk berbaik sangka terhadap diri kamu. Jangan pula memanas-manasi, trigger lagi agar lebih berkobar, tidak. Ya, maka kata Allah, ya, nasihat Allah kepada kita, laula id sami'tumu, kenapa tidak ketika kamu pertama kali dengar di peristiwa ini, maka kamu berkata, aku tak percaya, ya kan, tak yakin dia tak kuat, gitu kan, bukan, ya, dia tak bersalah. Wa qalu hadza ifkum mubin, dan lalu ditutup dengan berkata, ini satu kedustaan yang jelas, ini bohong, ini dusta. Begitu. Inilah sikap kita dengan sesama orang yang beriman. Ada orang yang beriman dituduh, macam mana sikap kita? The third party, ya, dimensi yang ketiga, hendaklah diawali dengan prasangka baik. Kenapa harus orang barat yang gunakan? Ya, apa istilahnya? Someone is innocent until proven guilty. Itu bahasa hukumnya dulu. Ya kan? Dalam bahasa Indonesianya, praduga tak bersalah. Ini dalam hukum di Indonesia, praduga tak bersalah. Maknanya seorang itu tidak bersalah sehingga ada bukti yang menjatuhkan dia sebagai tabit salah. Kalau selagi tidak ada cukup bukti, kita tak berkata, tidak boleh menuduh seorang itu bersalah. Ya, seorang itu melakukannya begitu. Baik, ayat yang ke-16, walaula, dan kenapa tidak, id sami'tumuhu, ketika kamu dengar je peristiwa ini, qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha, tidak sepatutnya kita berbincang tentang ini. Ya, tidak sepatutnya kita bincangkan perkara ini. Subhanak, maha suci engkau ya Allah, hadza buhtanun azim, ini merupakan dusta yang jelas, yang nyata. Jadi sampai 2 kali Allah sebutkan, Allah warning, Allah ingatkan kita. Kenapa tidak ketika dengar saja peristiwa ini pertama kali, dahulukan prasangka baik, ya, positive thinking, positive feelings, ya, husnuzan, jangan berburuk sangka dengan sesama orang Islam. Yang kedua, kata Allah, kenapa tidak ketika kamu dengar, maka kamu cepat-cepat berkata, oh, tidak sepatutnya kita bicarakan tentang apatah lagi di media, di akhbar-akhbar. Ini pendidikan apa? Ya, pastinya bukan pendidikan seks, ya, bukan. Ya, ini adalah fitnah, ya, tuduhan. Jadi ikhwan yang dimuliakan oleh Allah, sayang, Al-Quran ada, tapi ibarat orang Islam seperti semut mati di lumbung gula. Ya, Al-Quran tidak diguna pakai. Na'udzubillah, wallahu a'lam bishawab. Kalau ada seorang ni nampak orang tu berzina, orang yang tak kenal, so tak perlu beritahu jahat-jahat je. And then yang kedua, kalau orang tu kita kenal, and then apa yang perlu orang yang melihat dia buat? Tapi seorang yang mungkin mudah-mudahan kita boleh implementasikan. Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar ada guideline-nya. Ya kan? Dalam Al-Quran jelas, dalam hadis man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, jelas. Hadis ini tetap berlaku dan tidak ada percanggahan satu hadis dengan yang lain. Jadi tidak akan pernah ada percanggahan, melainkan semuanya sudah diungkap dengan jelas dalam mukhtalaful hadis. Ya kan, hadis-hadis yang nampaknya macam bercanggah tapi tidak. Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah, menutup aib orang lain itu memang satu yang paling cukup besar, ya kan? Sehingga dengan begitu aib-aib kita akan ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi menutup aib seseorang merupakan perkara lain daripada menegur dan meluruskan perkara. Ya kan? Dalam artian ketika seseorang itu berbuat jahat, hanya kita yang tahu. Jangan diungkap kepada orang lain. Cukup kita yang tahu. Tapi adapun sikap kita untuk menegur yang si pesalah, yang berbuat salah, itu kewajiban. Ya kan? Dalam artian kalau kita tahu, maka kita tegur. Tegur, mesti ditegur yang bersalah. Ya. Kita tahu, mungkin kita tahu kalau perbuatan itu adalah maksiat, dosa, kesalahan. Kita bagi tahu, kita ingatkan. Dengan begitu kita terlepas kewajiban di hadapan Allah. Ya, terlepas sudah tanggung jawab kita. Cuma perkara menguar-uarkan aib orang lain ini kepada seluruh manusia, itu pun perkara lain.
Jadi hadis yang man satara musliman satarallah, dalam artian kalau kita nampak seseorang itu berzina, maka ya, tanggungjawab kita untuk menasihatinya, ya kan, untuk menegurnya ataupun berlaku dosa atau melakukan kesilapan dan sebagainya. Tapi jangan sampailah perkara ini dijadikan isu sehingga orang lain tahu, ya, diungkap ke media massa, diungkap kepada khalayak ramai. Cukup kita yang tahu, kita minta dia bertobat pada Allah. Kerana salah satu kemahamurahan dan kasih Allah, Allah tutupi dosa-dosa dan kesalahan kita, tidak diungkap pada orang lain. Kita pun ingin kesalahan sahabat kita itu tidak diungkap kepada orang lain. Anda rasa suatu dua perkara yang saling berbeza. Yang menegur itu perkara lain, membuka aib orang lain perkara lain. Ya, kalau hadis man satara musliman itu perkara menutupi kekurangan, kelemahan dosa orang lain. Tapi yang menegur adalah juga perintah Rasul, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Bukan ketika kita tengok lalu kemudian kita tutup senyap tapi tidak ambil tindakan dalam artian menegurnya. Salah. Ya, ataupun kita tegur dan kemudian kita bagi ke orang lain pun salah. Ya kan, begitu. Ikhwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan untuk faham. Ya kan? Melainkan kalau dia berbuat seringkali. Kalau dia berbuat seringkali, perkaranya sudah berbeza. Disebutkan dalam Dalilul Falihin, maka dibolehkan bagi seorang untuk mengadu kepada hakim. Ya, dalam hal ini bukan lagi ghibah. Ya, mengadukan kejahatan, maksiat, dosa yang dilakukan orang lain yang sudah dilakukan berkali-kali, ya, tidak dikategorikan sebagai ghibah, tapi untuk islah, ya, perbaikan. Maka nanti negara ataupun khilafah, ya, hakim, qadi yang akan memutuskan hukuman yang sesuai atas perbuatan silap, dosa yang dilakukan oleh seorang hamba. Ya, bukan kita yang memberi hukuman, tapi hukuman diserahkan kepada pemerintah, kerajaan, khilafah, begitu, qadi, hakim. Wallahu a'lam bishawab. Apa hukumnya pihak yang mengetahui, yang lebih mengetahui, mendiamkan sahaja media yang banyak menyebarkan fitnah? Allah Akbar. Ini anda rasa usahawan yang jauh. Baik, dalam hal ini setiap individu memainkan peranan sesuai dengan yang disebut dalam hadis tersebut. Man ra'a minkum munkaran, ini satu kemungkaran. Ya, maka saya pernah dengar dalam satu khutbah yang panjang berkait dengan perkara ini, sehingga hari Jumat itu kami bersurai pukul 2 suku. Sebab panjang, ya, khutbahnya panjang sebab menyentuh perkara ini. Makanya Syekh Khatib Al-Ustaz, ya, Al-Muballigh ni Ad-Da'i sudah menjalankan tugas. Rasul kata, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Yang mampu dengan kekuasaan menghentikan kezaliman yang ada, kemungkaran yang ada, dia mesti lakukan dengan kapasitinya. Ya, dia mampu untuk merubah sesuatu dengan kekuasaan, dia rubah dengan kekuasaan. Yang mampu merubahnya dengan ucapan dan tulisan, dia mesti menulis dan berucap. Ya, dan yang mampu hanya merubah dengan hati dan doa, dia rubahlah dengan hati dan doa. Ya, tapi itu pun iman yang paling lemah, ya kan? Yang hanya mampu, ya Allah, mudah-mudahan kezaliman dan, ya, kemungkaran ini tidak berlarutan, berterusan. Kita berdoa. Itu merupakan cara kita untuk beramru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar, ya. Beramru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar, ya, sesuai dengan kapasiti kita. Tapi yang ternyata dia mampu mengirim artikel ke akhbar, ya, sama ada ke Harakah, Sinar, Siasa, ya, Berita Harian dan sebagainya, Kosmo. Tapi dia tak buat, dia masih soal. Sebab dia mampu dengan tulisannya, dengan ucapannya berucap, tapi dia tak sentuh. Itu gitu. Ya, tapi dari kalangan orang yang punya kuasa, tapi dia tidak buat satu, ini yang jelasnya akan diminta pertanggungjawaban. Kenapa kamu berkuasa untuk menghentikan perkara ini? Kamu tidak hentikan dengan kekuasaanmu yang diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ikhwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, marilah kalau dah tahu di sini, selepas ini kita memainkan peranan kita masing-masing.
ya kan, yang mampu dengan kekuasaannya, dengan ilmu dan tulisan dan ucapan dia mesti berucap. Minimal kita bagi tahu isteri kita, anak-anak kita, jiran kita, kawan sekedai kopi, ya kan, untuk laula id sami'tumuhu dhannal mu'minun wal mu'minat bi anfusihim khaira qalu hadha buhtanun 'adzim wa laula id sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanaka hadha ya ithmun mubin, ithmun 'adzim, gitu kan. Begitu. Jadi kita mainkan peranan masing-masing, insyaallah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Ya Tawwab tub 'alaina, ya Ghaffar ighfir lana dhunubana. يا فتاح افتح لنا فتوح العارفين. اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب القوة وأبواب السلامة وأبواب الرزق وأبواب العافية وأبواب الجنة. يا سلام سلمنا نسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ادفع عنا العذاب والفتن ما ظهر منها وما بطن في بلدنا هذا خاصة وفي بلدان المسلمين عامة. إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Terima kasih Tuhan.